Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu semula kita pada hari ini, hari Jumaat 23 bulan Julai 2021. Seperti yang saya janjikan semalam, saya akan menyambung ceramah saya atau video saya tentang hikmah di sebalik COVID-19 or the beauty behind the pandemic COVID-19. Part 2. Semalam saya menyebut tentang hikmah COVID-19. Poin yang pertama adalah mengambil Al-Quran sebagai satu panduan hidup atau mengambil Al-Quran sebagai kitab rujukan dalam kehidupan kita. Dalam bahasa Inggerisnya ialah Al-Quran is a manual for us to live our life according to the teaching of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam with almost guidance. Kenapa kita perlu kembali kepada Al-Quran? Kita perlu kembali kepada Al-Quran kerana Al-Quran adalah sebuah kitab yang amat unik, yang miracle, yang penuh dengan keajaiban. Al-Quran mengajar kita tentang konsep ujian, konsep bagaimana kita nak menghadapi kepayahan, kesusahan, bagaimana kita nak menjadi orang yang bersyukur, bagaimana kita nak menjadi orang yang bersabar. Semuanya ada dalam Al-Quran. Semua permasalahan kita ada di dalam Al-Quran. Oleh sebab itu kita perlu kembali kepada Al-Quran. Kalau kita lihat surah Al-Baqarah ayat 155 yang Allah menyebut manusia akan diuji dengan ketakutan, kehilangan harta, nyawa. Allah uji. Tapi Allah kata, kabarkan berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Berita gembira. Apa maknanya berita gembira yang dikatakan oleh Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 155 ini? Dan saya telah mendapat jawapannya. Berita gembiranya bagi orang-orang yang sabar ialah syurga. Syurga yang dijanjikan oleh Allah kepada orang-orang yang sabar. Dan Allah juga menyebut sebelum ini ayat surah Al-Baqarah ayat 154 yang Allah menyebut Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. So, oleh itu bila kita dilanda dengan ujian, terutama sekarang ini ujian COVID-19 yang telah masuk sekarang ini Julai 2021, dan tadi saya tengok balik saya punya Facebook, COVID-19 bermula pada Februari 2020. So, sudah lebih 1.5 tahun kita dilanda oleh wabak COVID-19. Dan seperti yang saya katakan semalam, kenapa COVID-19 masih lagi tidak selesai. Kita masih lagi, we are still struggling with the fighting of COVID-19 because we are not going back to the Quran. Banyak kehidupan kita yang tidak selari dengan Al-Quran. Kita terlalu banyak berhibur. Rancangan-rancangan kita terlalu banyak hiburan. Terlalu banyak lawak jenaka. Tiada perubahan dalam media. Dengan I Can See Your Voice, dengan Maharaja Lawak,
you name it. Kalau kita tengok masyarakat kita sebelum pandemik COVID-19 dan selepas setahun setengah COVID-19, kita tak nampak perubahan dalam masyarakat. Masyarakat jauh dari Al-Quran, terlalu jauh dari Al-Quran, dan tidak memahami dan tidak menghayati dan mengamalkan apa yang ada di dalam Al-Quran. Jadi itu sebab saya katakan tadi, perkara pertama yang perlu kita lakukan sebagai hikmah di sebalik COVID-19 adalah kembali kepada Al-Quran. Mengambil Al-Quran sebagai satu kitab panduan, is a manual. Allah adalah pencipta kita dan Allah tahu apa yang terbaik untuk kita. Dan Allah menyediakan Al-Quran sebagai manual kehidupan kita. Seperti car manufacturer atau pengeluar kereta, dia yang tahu apa yang baik untuk kereta. Jadi dia mengeluarkan manual untuk pemilik kereta mengikut manual yang telah diberikan agar kereta tidak rosak dan dijaga dengan keadaan yang baik. Itulah Al-Quran. Al-Quran is our manual. As I said yesterday, is ultimate SOPs for us to refer as a Muslim. Dan poin yang kedua yang saya ingin sebutkan hari ini adalah COVID-19 ini mengingatkan kita kepada kematian. Mati itu terlalu dekat dan mati itu pasti. Dan setiap yang bernyawa pasti akan menghadapi kematian. Surah Ali Imran ayat 185 Allah menyebut, kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa pasti akan merasakan mati. Dan kehidupan dunia ini adalah sementara. Persoalannya adalah bagaimana persiapan kita menghadapi kematian. Are we ready to face the death? Adakah cukup bekalan kita untuk dibawa ke akhirat? Am I prepared for that? Adakah ilmu saya tentang Islam cukup? Adakah saya mengenal Allah dengan cukup? So, as I said yesterday, COVID-19 is the best time for us to do self-contemplating and self-reflecting. Bagaimana dengan ilmu saya tentang Islam? Am I a true Muslim? Am I a practicing Muslim? So, dan kita memikirkan, pada saya COVID-19 mengajar saya betapa kematian ini terlalu dekat. It's anytime. It's anytime. So, persoalannya, are we prepared for that? So, saya ada 10 poin yang akan saya berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan dan para hadirin sekalian. Sebelum saya masuk kepada seperti yang saya nyatakan tadi sebelum ini, tentang tajuk video saya adalah How to Start a Business Post COVID-19. Tapi sebelum saya pergi ke tajuk How to Start a Business Post COVID-19, saya akan bercakap tentang hikmah, the beauty behind pandemic COVID-19. Saya rasa untuk hari ini cukuplah sekadar poin yang kedua, dan saya akan sambung sehingga mungkin kita akan ada sampai 10 video part 10 untuk hikmah di sebalik COVID-19. Dan tiap-tiap video saya akan hanya bercakap satu poin sahaja untuk kita biar kita dapat poin yang sedikit, tapi kita memahami dan menghayati dan mengamalkannya. Sebab para sahabat Nabi SAW bila macam mana mereka mengamalkan Al-Quran? Mereka mengamalkan Al-Quran dengan menghafal 10 ayat dan mengamalkan 10 ayat dan menghayatinya dan mengamalkannya. Dan selepas dah menghayati dan mengamalkannya 10 ayat, dan mereka berpindah ke 10 ayat yang kemudian. Okay. Have a good day, have a blessing day.
Have a productive day. Always remember Allah dan be prepared for death. Sekian buat masa ini. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.